Dziś prezentacja multitoola od firmy Athisen. Zapraszam serdecznie. Zaczniemy może od wymiarów. Multitool złożony ma niecałe 11,5 szerokości, nieco ponad 3 cm. Sprawdzimy sobie teraz wagę. Jak widzimy, jest dość ciężki, prawie 260 gramów wagi. Zobaczmy, co kryje się w środku. Standardowo kombinerki, w tym wypadku sprężynujące, dość taką śmieszną sprężyną, która wydaje dosyć nieprzyjemny dźwięk jak dla mnie. Tutaj rozwiązanie zaczerpnięte z multitoola Soga, czyli osłonka. W środku narzędzia pilnik, ma dwie gradacje, to jakby tutaj kolejna, narzędzia w teorii są blokowane. Blokada znana wszystkim użytkownikom multitoolów od marki Letterman, dość popularna. Tutaj blokuje, nic się nie zamknie samo z siebie. Kolejne narzędzie kolejności, czyli ciężko to chodzi, tu wszystko opornie. O, to pięknie zaklikuje. Czyli mamy standardowy otwieracz do butelek z płaskim śrubokrętem na końcu. Co tu jeszcze jest ciekawego? Jest tu kolejny płaski śrubokręt, który jest dość dziwny ze względu na to, że jest dość podobny do tego zamieszczonego tutaj w otwieraczu. Szerokość jest dość podobna, minimalnie mniejszy. Co tu jeszcze mamy? Z drugiej strony oczywiście jest jeszcze kolejny otwieracz do butelek, co jest też dla mnie dość dziwne, że producent zdecydował się na kolejny otwieracz do butelek. I zakończenie do śrub raczej nieużyteczne. No i crème de la crème tego multitoola, czyli ostrze, które nie blokuje. Jak widać, nie zaskakuje blokada. Drugie ramię. Tutaj piła, która wydaje się być sensowna. Dwurzędowa, tak jak to ma miejsce w piłach Lettermana czy chociażby Victorinoxa, jest delikatnie zwężona ku górze, czyli nie powinna się klinować. Blokada trzyma ją akurat pewnie, tutaj się nic nie dzieje, nie powinna się złożyć nam na ręce. Kolejne narzędzie, które w zasadzie osobiście nie wiem, czym miało być, bo ani to szydło, ani jakiś rozwiertak, bo nie jest zaostrzony, a na śrubokręt wydaje mi się zbyt zaokrąglony na końcu. Więc wypadałoby trochę to poprawić po fabryce. Co tu jeszcze mamy? Mamy tutaj otwieracz do konserw, który także nie jest w żaden sposób zaostrzony, więc podejrzewam, że będzie ciężko nim coś otworzyć. Tam się jeszcze skrywa jedno narzędzie, czekajcie. Jest to Philips.
ogólnie prezentuje się ok. Problem z tym Philipsem osobiście mam taki, że to jest chyba jedyneczka, czyli ten mniej popularny, mniejszy niż standardowa dwójka, praktycznie można nazwać uniwersalna, bo odkręca większość śrub tego typu. No zobaczymy, jak się będzie spisywać, co z tego wyjdzie. I ostrze, które fabrycznie przychodzi kompletnie nienaostrzone, pokryte farbą, przez co jest nieużyteczne. W moim przypadku już jest lekko podostrzone. Już jest dużo lepiej, już czuć tą ostrość i radzi sobie z materiałami. Multitool prezentuje się tak. Może porównajmy go do mojego codziennego towarzysza, czyli Skeletula. Widać, zdecydowanie jest większy, dlatego mówię, że to jest taki rozmiar większy niż, wydaje mi się, od Ribara, troszkę masywniejszy, ale to jeszcze nie jest to, co Super Tool 300. Posiadałem obydwa wcześniej wymienione Multitool Lettermana i naprawdę strasznie mi się ten model z nim kojarzy. Kombinereczki, czyli to, co powinno być najważniejsze. No, stal 2CR. Zobaczymy, jak to się będzie spisywać. Przecinaki, które nachodzą na siebie, więc powinny sobie radzić z materiałem ciętym. I tutaj widać już pierwszy zgrzyt. Widać, jak są spasowane. W zasadzie nie są spasowane. O. Tutaj nic nie chodzi. To nie jest tak, że to są luzy. To jest po prostu złe spasowanie tego. No i widać, tutaj ten element jest troszkę inaczej obrobiony od tego. To się wydaje troszkę węższy. To jest wszystko, na co stać te kombinerki tutaj, ten zacisk. Jest tu straszna przerwa. Brak tego cypla takiego, który jest w Lettermanie. Letterman ma tutaj taki ząbek, który zwiększa nam precyzję chwytu. I jak widać, one nam schodzą się ku końcowi. Ta przestrzeń jest coraz mniejsza. Tutaj tego nie uświadczymy. O. One są w pełni zaciśnięte, żeby nie było. Myślałem już o tym, żeby usunąć tą sprężynę. Sprawdzałem to. Ale sprężyna ma tu jeszcze jedno zadanie. Przy złożonym multitoolu sprawia, że to tak nie goni. I gdy jej nie ma, cały multitool goni. Nie da się go tak złożyć. Z powodu tych zaślepek nie ma takiej możliwości jak w przypadku Lettermanów dociśnięcia obydwu połówek do siebie, żeby się nawzajem dociskały tutaj. Tutaj mamy tak blokadę prowadzoną. Strasznie odstają te skrzydełka. To mi się strasznie nie podoba. Będzie ciężko z jakąś kaburą na niego. No myślę, że to by było na tyle. Myślę, że jak na multitool za 5 zł, no ma to potencjał. Myślę, że będziemy coś działać, żeby wyciągnąć z niego to 100%. Mam pomysł na parę narzędzi. Chciałbym je poprawić. To, co fabryka nie miała ochoty zrobić tak jak trzeba, poprawić. Chociażby tutaj. Właściwie nie wiem, czy będzie z tego bardziej precyzyjny śrubokręcik jakiś malutki, płaski, czy wyciągniemy jakąś krawędź ostrą i zrobimy jakiś rozwiertak z tego, bo w sumie w takim dużym multitoolu rozwiertak by się przydał. No zobaczymy. No myślę, że na pierwszy raz będzie ok. Dzięki wszystkim za obejrzenie.